makin kita dalami, kita akan merasakan keindahan dan kita akan rasakan kebesaran yang terdapat di dalam nama-nama Allah Subhanahu wa taala tersebut. Nah, apa makna Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil? Dan apa keuntungan ataupun apa manfaat untuk kita apabila kita memahami nama tersebut dan bagaimana kita terjemahkan di dalam kehidupan kita? Itu tema kita pada malam hari ini. Jadi kita nak tengok apa makna Allah yang Maha Adil, lalu apa yang kita boleh fahami daripada makna tersebut dan kita terjemahkan di dalam kehidupan kita. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila kita berbincang berkenaan dengan keadilan, al-adl, makna sebenar kalimat tersebut dalam bahasa Arab yang kita bincang ni dalam bahasa Arab. Kenapa? Sebab yang kita bincangkan adalah dalam konteks nama Allah yang diletakkan dalam bahasa Arab. Kita tak bincang dalam bahasa Melayu. Kita bincang keadilan dalam bahasa Arab. Nah, secara ringkasnya, keadilan di dalam bahasa Arab, makna dia adalah menempatkan sesuatu pada tempatnya. Itu makna keadilan dalam bahasa Arab. Apabila kita menempatkan sesuatu pada tempatnya, maka kita telah melakukan sesuatu yang disebut sebagai adil. Lawanan daripada adil adalah zalim. Apa makna zalim? Zalim adalah menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Kalau kita menempatkan sesuatu yang sepatutnya ada di atas, namun kita letak dia di bawah, kita telah melakukan kezaliman. Dalam bahasa Arab, sekali lagi tuan-tuan ya, sebab kita nak bincang bahasa nama Allah yang diletakkan dalam bahasa Arab oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini bermakna perkataan adil atau adil dalam bahasa Arab maknanya adalah tepat dalam menempatkan sesuatu. Apabila Allah Subhanahu wa taala dikatakan sebagai zat yang maha adil, maknanya adalah semua perbuatan Allah Subhanahu wa taala kena pada tempatnya. Apabila Allah meletakkan sesuatu pada satu tempat ni, maknanya memang tempat tu di situ. Tidak boleh diletakkan di tempat lain. Kalau dia diletakkan di tempat lain, maknanya akan berlaku kerusakan, akan berlaku kezaliman, akan berlaku kehancuran dan lain sebagainya. Nah, ini makna adil. Jadi makna Allah Subhanahu wa taala yang maha adil maknanya adalah setiap perbuatan Allah Subhanahu wa taala selalu kena pada tempatnya. Selalu ada makna apabila Allah melakukan sesuatu di tempat tersebut. Allah letak benda ni di sini, maknanya memang tempat tu memang di situ dan memang fungsi dia di situ. Kalau kita pindah dia ke tempat lain, maka akan berlaku kerusakan dalam sistem tata surya ni, akan berlaku kerusakan dalam sistem alam semesta ni dan lain sebagainya. Nah, justru kata Imam Al-Ghazali di dalam buku dia Al-Maqsidul Asna fil Asma'il Husna, dia adalah satu buku yang sangat penting tuan-tuan, yang menjadi rujukan para ulama dalam menjelaskan makna-makna nama-nama Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Asma'ul Husna. Beliau mengatakan wala ya'rifu walan ya'rifal adila man lam ya'rif adlahu wala ya'rifu adlahu man lam ya'rif fi'lahu. Kata dia, kita tidak akan mengetahui keadilan Allah Subhanahu wa taala kalau kita tidak memikirkan perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita nak tahu Allah yang maha adil, maksudnya apa? Coba awak perhatikan semua fi'il Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah buat, apa yang Allah tetapkan, apa yang Allah tentukan, kita akan nampak keadilan Allah Subhanahu wa taala kalau kita pikirkan semua perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Lalu beliau mengatakan faman arada an yafhama hadzal wasf fayanbaghi an yuhita ilman bi af'alillahi ta'ala min a'la malakutis samawat ila muntahas sara.
Barang siapa yang ingin mengetahui dan memahami maksud Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil, kata Imam Al-Ghazali, maka dia mesti mengetahui semua perkara-perkara yang Allah lakukan di langit yang paling tinggi dan di bumi yang paling rendah. Maknanya tuan-tuan, kata Imam Al-Ghazali, kita tak akan tahu dan kita tidak akan merasapi dan kita tidak akan memahami hakikat nama Allah Al-Adl, melainkan kalau kita buat kajian yang mendalam berkenaan dengan semua ciptaan Allah yang ada di langit dan semua ciptaan Allah yang ada di bumi. Dengan kata lain apa tuan-tuan, dalam bahasa kita sekarang, kita tidak akan dapat memahami maksud Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil, dan kita tak akan memahami keadilan Allah Subhanahu wa taala melainkan kalau kita membuat kajian saintifik. Betul tak? Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan, innama yakhshallaha min ibadihil ulama, hanya orang-orang berilmu saja yang kenal Allah Subhanahu wa taala, hanya orang-orang yang berilmu saja yang faham benar sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, lalu kemudian dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sebab menunjukkan kepada kita galakan daripada Imam Al-Ghazali bahwa ilmu agama ni sebenarnya bukan terpisah daripada ilmu sains. Bahkan ilmu sains tu kalau kita gunakan dan kita fahami secara lebih mendalam, dia akan lebih mendekatkan kita kepada Allah. Pada masa yang sama dia akan menunjukkan kepada kita, memahamkan kepada kita hakikat Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita kalau nak kenal Allah, kita kena kenal makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ya tak? Kita nak kenal Allah bukan dengan masuk ke dalam gua, kemudian kita bayangkan zat Allah Subhanahu wa taala, sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, bukan macam tu. Islam tak ajarkan macam tu. Islam nak ajarkan kita macam mana nak kenal Allah. Tengok apa yang Allah telah jadikan semua makhluk-makhluk ni. Kita fahami apa yang berlaku di langit. Kita buat kajian berkenaan dengan benda-benda makhluk-makhluk Allah yang ada di langit, makhluk-makhluk Allah yang ada di bumi, lalu kita fikirkan dan tadabbur, kita akan kenal Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang coba kita lakukan pada hari ini tuan-tuan. Kita akan kenal, kita nak coba untuk kenal Allah Subhanahu wa taala sebagai yang Maha Adil dengan cara melakukan apa yang dilakukan oleh Imam Al-Ghazali ini. Beliau katakan, siapa yang nak tahu hakikat Allah sebagai yang Maha Adil, kita mesti mengetahui perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Dan perbuatan Allah Subhanahu wa taala diterjemahkan dalam bentuk makhluk-makhluk ni. Betul tak? Makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala ni, sama ada langit, matahari, bulan, hayawan, bumi, dan semuanya itu adalah hasil perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Ghazali, coba awak tengok semua ciptaan Allah yang paling tinggi di langit hingga ciptaan Allah yang paling rendah di dalam bumi dan dalam lautan sekaligus. Engkau akan nampak bahwa di situ terjemahan ataupun cerminan daripada sifat Allah Al-Adl, yang Maha Adil. Macam mana kita nak buat ni macam ni? Kita tak boleh ulas lebih panjang konsep berkenaan dengan saintifik ni. Kita nak yang senang-senang sajalah kuliah maghrib ni. Tak, betul-betul. Kita tak sepatutnya kita kena buat presentasi ataupun kita buat pembentangan dengan PowerPoint, dengan video dan lain sebagainya. Itu kalau di conference lah. Kita nak kuliah maghrib sekarang yang simple-simple saja. Macam mana kita nak fahami perkara tersebut? Nah, kita ambil salah satu firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Allah mengatakan, allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma rji'il basara qarrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Kata Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ni Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk tengok langit. Kata Allah Subhanahu wa taala, Allah telah menciptakan 7 lapis langit.
Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah telah menciptakan 7 lapis langit yang bertingkat-tingkat. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Kalau engkau perhatikan langit tersebut dan semua apa yang ada di atas langit itu, apa yang ada di dalam langit yang sangat luas nih tuan-tuan. Untuk makluman tuan-tuan, sampai hari ini saintis tidak tahu berapa luas langit. Betul tak? Saintis tak tahu macam mana, berapa luas langit nih. Mereka tak dapat ukur. Nah, kata Allah Subhanahu wa taala, coba engkau perhatikan langit yang Allah jadikan 7 lapis tingkatan tu. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Engkau tidak akan nampak keganjilan. Engkau tidak akan nampak kecacatan di dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tengok langit yang sangat luas, dengan bintang dia, dengan matahari dia, dengan bulan dia. Coba engkau buat kajian dan engkau akan nampak semuanya telah diatur dengan sangat sempurna. Semua yang ada di atas langit ni dan di bumi juga, langit dan bumi ni, semua alam semesta ni telah diatur dengan sangat sempurna dalam sebuah sistem yang sangat rapi. Dan engkau tidak akan nampak adanya cacat celah dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tengok kan tuan-tuan ya. Dan makna adil ni tadi kata Imam Al-Ghazali, kita menempatkan sesuatu pada tempatnya kan. Tidak kurang, tidak lebih. Kalau ada di situ memang tempatnya sepatutnya di situ. Kita tengok matahari tuan-tuan dengan bumi, berapa jarak dia. Matahari dengan bumi ni Allah jadikan dia sangat tepat tempat dia. Sekiranya jarak dia jauh sedikit, kita tak boleh hidup di atas muka bumi ni. Kenapa? Terlalu sejuk. Sebagaimana yang berlaku pada planet-planet yang lain. Betul tak? Kalau matahari dengan bumi diperkirakan jarak dia kurang lebih dalam 150 juta kilometer, ya kan? Nah, sekiranya bumi ini jauh sikit saja dari matahari, kita tak boleh hidup tuan-tuan. Terlalu sejuk, tak ada kehidupan, tak mungkin ada kehidupan. Kenapa? Terlalu sejuk, jauh sikit daripada matahari. Kalau bumi dekat sikit daripada matahari, daripada jaraknya yang sekarang, misalkan Allah atur supaya dia lebih dekat ke matahari dalam berapa ratus kilometer misalkan, maka tak akan ada kehidupan juga di atas muka bumi ini. Kenapa? Terlalu panas. Itu yang berlaku pada planet-planet yang berdekatan dengan matahari kan. Nah, justru jarak antara matahari dan bumi pada yang Allah tetapkan pada saat ini memang just nice. Memang tepat pada tempatnya. Tak boleh kurang, tak boleh lebih. Kalau kurang, manusia tak boleh hidup. Bahkan bukan manusia, semua makhluk, tak ada makhluk hidup sama sekali. Kalau kurang, terlalu dekat dengan matahari, tak boleh hidup. Terlalu jauh daripada matahari pun tak boleh hidup. Jadi ketetapan yang Allah tetapkan, matahari jarak dia dengan bumi macam ni seperti pada hari ini, dia adalah ketetapan yang memang sangat tepat. Itu yang kita sebut sebagai apa tuan-tuan? Adil. Itu yang kita sebut sebagai adil. Maknanya apa? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kalau kurang sikit tak boleh, lebih sikit tak boleh. Mesti pada tempat tu. Begitu juga kalau kita perhatikan apa dia? Jarak antara bumi dengan bulan misalkan. Jarak dia memang sangat just nice, memang tepat dia di situ. Dia bergerak juga gerakan yang memang macam tu. Kalau kita bayangkan dia jauh sikit, tak mungkin ada kehidupan di atas muka bumi ini, hancur semua apa yang ada kehidupan di atas muka bumi ini dan lain sebagainya. Dia merusak sistem dia. Itu sebabnya seorang saintis atau pakar fisika yang ada di barat sana tuan-tuan, mereka mengatakan bahawa dia ni bukan orang Islam. Tapi dia mengatakan alam semesta ni confirm ada Tuhan yang buat. Jadi dia bukan orang Islam. Kalau kita, alhamdulillah tak ada masalah. Kita telah mengatakan bumi Allah ciptakan, matahari Allah ciptakan, langit Allah ciptakan. Kita tak ada isu berkenaan dengan perkara tersebut. Nah, orang barat sana yang memang tak percaya adanya agama ni, mereka mengatakan
semakin mereka mendalami berkenaan dengan alam semesta, semakin mereka mendalami berkenaan dengan kehidupan makhluk-makhluk yang ada di atas muka bumi dan di angkasa sana, dan mereka pahami hukum yang mengatur, yang menetapkan jarak antara planet dengan lain sebagainya, mereka sampai kepada kesimpulan, ya, alam semesta ini mesti ada Tuhan yang buat. Tak mungkin alam semesta ini menjadi begitu saja. Tak mungkin alam semesta ini kemudian keluar dari tak ada menjadi ada begitu saja, tak mungkin. Kenapa? Sebab setiap benda yang ada di alam semesta ini, tuan-tuan, ada aturan dia. Setiap benda yang ada di alam semesta ini, tuan-tuan, ada sistem yang mengatur dia. Siapa yang buat sistem itu kalau bukan Allah Subhanahu wa taala? Itu sebabnya mereka mengatakan alam semesta ini macam grand design. Dia adalah satu rekaan yang sangat besar. Bahkan ada seorang saintis juga mengatakan, sebenarnya Tuhan ini, kalau ada Tuhan, dia katakan kalau ada Tuhan, mestilah dia pakar matematik. Tuhan adalah pakar matematik. Kenapa? Sebab semua telah diatur dengan sangat teliti, tak kurang tak lebih. Kalau Allah telah kalau benda ini telah diletakkan macam ni, memang itulah yang sepatutnya macam tu. Hebatlah tuan-tuan kan? Itu sebabnya semakin kita dalami ilmu sains ni, kita dalami berkenaan dengan alam semesta, kita buat kajian berkenaan dengan alam semesta, tak ada jalan lain melainkan kita mengiktiraf dan mengakui bahawa alam semesta ini diciptakan oleh kekuatan yang sangat cerdas, kekuatan yang sangat bijak, dan kekuatan yang sangat hebat. Itulah yang kita sebut sebagai Allah Subhanahu wa taala. Betul tak tuan-tuan? Allah Subhanahu wa taala yang telah atur semuanya dengan sangat teliti dan telah tetapkan setiap benda pada tempatnya, tidak kurang dan tidak lebih. Nah, itu firman Allah Subhanahu wa taala. Allah katakan, "Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur." Kata Allah Subhanahu wa taala, coba awak teliti, coba awak tengok betul-betul, adakah kekurangan dan cacat celah yang Allah telah jadikan dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala tersebut. Jadi Allah cabar dia, manusia semua. Coba engkau cari apa kekurangan dalam ciptaan Allah ni. Aku telah jadikan ni semua, matahari, bulan dengan tempat dan kedudukan mereka masing-masing, bintang dengan kedudukan dan tempat mereka masing-masing. Coba awak tengok, adakah kekurangan dan cacat dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala? Bolehkah engkau mengatakan ni tak betul ni, macam ni, sepatutnya matahari jauh sikit ni daripada bumi ni, sepatutnya bulan ni dekat sikit ke bumi ni? Coba engkau buat. Semakin kita cari kekurangan di dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala, semakin kita yakin bahawa ciptaan itu telah sempurna, tak ada kekurangan sama sekali. Bahkan tuan-tuan, ada seorang ulama mengatakan, laisa fil imkan abda' mimma kan. Ini ucapan yang kontroversi sikit di kalangan para ulama, akan tetapi nanti kita akan bincang apa yang berlaku dalam kontroversi yang terdapat dalam perkataan ini. Tapi yang saya faham, yang kita boleh faham secara positif, makna kalimat ini adalah laisa fil imkan abda' mimma kan. Apa yang Allah telah jadikan pada hari ini telah sempurna. Tak ada bayangan ataupun secara logik kita tak boleh bayangkan lagi sempurna kalau buat macam ni. Tak mungkin boleh buat macam tu. Macam Allah itu yang berlaku di alam semesta, tuan-tuan, di luar angkasa sana. Jangan jauh-jauh lah pergi ke sana, ke bulan, matahari. Ke dalam diri kita pun macam tu. Coba kita perhatikan diri kita. Allah telah jadikan kita macam ni. Dan Allah katakan, laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Kami telah menjadikan manusia dalam keadaan yang paling sempurna. Allah jadikan kita sekarang ni macam ni, dengan tubuh macam ni, tuan-tuan, dengan letak kepala di sini, dengan letak tangan di sini, jari 5 biji, ya kan, kaki di bawah, berjalan dengan 2 kaki, tak berjalan dengan 4 kaki macam haiwan-haiwan yang lain. Itu kata Allah Subhanahu wa taala, itulah yang paling sempurna. Coba engkau pikirkan,
Coba engkau buat bayangan, coba engkau buat hayalan-hayalan. Kira-kira kalau kepala letak dia tak di sini mungkin lagi bagus. Misalnya kita pandai sangat, kita nak katakan Allah ni tak sempurna jadikan manusia. Kenapa kepala letak di sini? Sepatutnya kepala letak di bawah, misalkan. Itu lebih efektif, itu lebih sempurna, lebih cantik. Coba bayangkan tuan-tuan, ada tak? Mungkin tak kita buat bayangan-bayangan macam tu? Kita nak katakan ciptaan Allah tak sempurna, kenapa tempat ni tak serasi dan lain sebagainya. Tak. Mata manusia ada dua di sini, di atas hidung. Kita nampak pun cantik. Ada orang mungkin boleh katakan, menurut saya tak sempurna. Harusnya, sepatutnya hidung jangan depan, belakang, atau tepi, bawah. Coba tuan-tuan buat rekaan-rekaan sendirilah misalkan. Coba hasilkan satu rekaan dalam tubuh manusia yang lebih cantik, lebih efektif, lebih sempurna daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, tak mungkin. Farji'il basar hal tara min futur. Summal ji'il basara karratain. Tak cukup satu kali, ulang lagi tengok. Perhatikan, buat kajian lagi. Kata Allah, buat lagi kajian sebanyak-banyaknya untuk engkau tengok adakah kekurangan dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Semakin kita dalami, semakin kita pikirkan, semakin kita amati, semakin kita buat analisis, semakin kita sedar bahawa ciptaan Allah itulah yang terbaik. Mata memang terbaik dan tepat berada di sini. Hidung memang terbaik dan tepat ada di sini. Mulut memang terbaik dan tepat ada di sini. Kaki memang terbaik ada di bawah. Kalau Allah jadikan kaki 4 biji, tak cantik. Lebih cantik juga yang Allah buat sekarang ni. Itu sebabnya tuan-tuan, kadang ada setengah manusia yang pelik di luar negara sana. Alhamdulillah di tempat kita tak ada. Mereka nak ubah keadaan mereka, betul tak? Dia macam tak puas hati. Kenapa Allah buat muka saya macam ni? Dia tukar dengan muka yang lain, dia tukar dengan muka yang lain. Dia keluarkan duit berpuluh-puluh ribu dolar, bukan cuma ringgit, bahkan berjuta-juta dolar untuk tukar wajah dia mengikut apa yang dia kehendaki. Tahu tuan-tuan, tahu apa yang berlaku? Bukan lagi cantik, maka malah lagi hodoh, betul tak? Bukan jadi lebih cantik, tak. Malah lebih buruk daripada yang asalnya. Ada orang nak tukar hidung dia macam ni, ada orang nak tukar bibir dia macam ni, ada nak tukar tubuh dia macam ni, ada yang nak tukar jantina pula, betul tak? Dia tak selesa dengan jantina ni, tukar dengan jantina yang lain. Apa yang berlaku adalah bukan dia menjadi lebih sempurna dan lebih baik, malah lebih teruk dan lebih rusak, betul tak? Itu sebabnya apa yang Allah jadikan itulah yang terbaik. Apa yang Allah telah tetapkan itulah yang terbaik. Itulah terjemahan daripada perkataan Al-Adl. Allah yang maha adil. Allah ciptakan sesuatu memang pada tempat yang terbaik. Allah jadikan sesuatu pada tempat itu memang tempat itulah yang terbaik. Tak ada tempat yang lebih baik daripada yang Allah telah tetapkan dan Allah telah jadikan di dalam perkara tersebut. Nah, ini makna Allah Subhanahu wa taala Al-Adl. Tuan-tuan ya, Allah yang maha adil, Allah yang menempatkan sesuatu pada tempat yang sepatutnya, Allah yang tepat apabila meletakkan sesuatu memang pada tempat tersebut yang sepatutnya. Nah, kalau kita memahami bahawa Allah Subhanahu wa taala macam tu dalam menciptakan makhluk, dan ketentuan Allah adalah ketentuan yang paling tepat dan paling terbaik, maka kita kena sedar bahawa hukum Allah pun macam tu juga. Betul tak? Tadi kita nampak ini ciptaan Allah. Kalau Allah telah ciptakan benda macam tu, itulah yang terbaik. Kita telah buktikan macam tadi kan, jarak matahari, jarak bulan dan lain sebagainya. Kalau Allah telah letak di situ, maknanya tu yang terbaik. Kalau kita geser sikit saja, maka rusak dan hancur kehidupan yang ada di atas muka bumi tersebut. Nah, sebagaimana yang berlaku pada ciptaan Allah,
Begitu juga yang berlaku pada hukum Allah Subhanahu wa taala. Hukum Allah ni macam mana? Kalau Allah telah tetapkan perkara ni wajib, maknanya tu yang terbaik. Kalau Allah telah tetapkan perkara ni haram, maknanya tu yang terbaik. Kalau Allah telah tetapkan laki-laki kena buat macam ni, maknanya tu yang terbaik. Kalau Allah telah tetapkan perempuan kena buat macam ni, maknanya tu yang terbaik. Soalan kita, terbaik untuk siapa? Terbaik untuk kita. Sebagaimana tadi Allah telah tetapkan jarak matahari, Allah tetapkan macam ni. Terbaik untuk siapa? Untuk makhluk. Kalau jauh sedikit makhluk mati, dekat sikit makhluk mati. Untuk siapa? Untuk makhluk, bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu juga sebagaimana Allah Maha Adil dalam penciptaan, Allah Subhanahu wa taala juga Maha Adil dalam penetapan hukum. Kita kena yakin dan percaya perkara ini, tuan-tuan, sebagai seorang mukmin. Justru seorang mukmin dan muslim, asas seorang mukmin dan muslim adalah yakin dan percaya bahwa setiap yang Allah tetapkan itulah yang terbaik untuk dirinya. Betul tak? Jadi tak ada isu berkenaan dengan kenapa Allah bagi warisan laki-laki, anak laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan. Kenapa perempuan cuma dapat setengah saja? Kenapa perempuan dapat mas kawin, laki-laki tak dapat mas kawin? Kenapa laki-laki diwajibkan bayar nafkah, perempuan tak bayar nafkah? Tak ada kenapa-kenapa. Tak ada kenapa, tak ada kenapa, tak. Kita yakin sejak awal bahawa ini ketentuan yang terbaik. Allah kalau telah tetapkan sesuatu, maknanya sesuatu ini adalah yang terbaik untuk siapa? Untuk kita. Kalau kita nak ubah-ubah, kalau kita nak coba untuk modify, nak tinggal sesuatu yang Allah telah tetapkan, hancur sistem kehidupan manusia di atas muka bumi ini. Sebagaimana kita kalau nak rubah matahari jauh sikit daripada matahari, bumi jauh sikit daripada matahari ataupun dekat sikit daripada matahari, hancur kehidupan di atas muka bumi. Sama konsep dia. Kenapa? Sebab sekali Allah tetapkan sesuatu, maknanya sesuatu tu memang tepatnya macam tu. Tak boleh kurang, tak boleh lebih, tak boleh ubah, tak boleh ganti. Semuanya adalah yang terbaik untuk ketetapan manusia. Nah, justru apabila kita memahami kalimat Allah Al-Adl, kita kena bayang tu semua, tuan-tuan. Kita kena masuk dan meresap dalam hati kita bahawa apa yang Allah pilihkan, apa yang Allah tetapkan, semuanya adalah yang terbaik dan tak ada yang lebih baik daripada yang Allah telah tetapkan. Sama ada dalam bentuk penciptaan ataupun dalam bentuk hukum hakam, semuanya adalah yang terbaik. Kita sejak awal lagi menyerah dan mengatakan, ya Allah, saya percaya, saya tunduk, saya laksanakan. Kenapa? Ini yang terbaik untuk kita. Itu sebabnya seorang muslim, tuan-tuan, pada zaman sekarang, masyarakat muslim yang mengamalkan agama Allah Subhanahu wa taala, yang melaksanakan semua kewajipan yang telah Allah laksanakan, dia menjadi orang yang paling bahagia. Sepatutnya kalau kita nak buat happiness index, kita akan nampak siapa manusia yang paling bahagia adalah orang yang tunduk dan patuh kepada ketetapan Allah. Tinggal ikut saja. Allah buat suruh macam ni, saya follow. Allah kata macam ni, saya ikut. Nabi kata macam ni, saya ikut. Tak ada soalan, tak ada pertanyaan, tak ada apalagi kita nak menentang perkara tersebut dengan alasan kami dah pandai lah, masyarakat sudah berubah. Tak, tuan-tuan. Allah tahu apa yang sepatutnya berlaku. Nah, justru siapa masyarakat yang paling bahagia? Yang ikut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh nampak masyarakat dunia ni, orang sudah buat percobaan-percobaan nak membina satu masyarakat yang teratur, nak membina satu masyarakat yang maju. Mereka nak apply kecerdasan mereka sendiri, tapi apa yang berlaku adalah mungkin mereka maju dari aspek material dia, akan tapi kebahagiaan hilang dalam hati mereka. Negara-negara yang maju tu, tuan-tuan, negara-negara yang maju
yang ekonomi GDP dia mereka tinggi, ada kos dia. Apa kos dia? Kebahagiaan masyarakat, kebahagiaan individu, kebahagiaan rakyat dia. Apabila kita kejar sangat target kita untuk menjadi sebuah negara yang maju, akhirnya ramai masyarakat yang stres. Betul tak tuan-tuan? Tingkat bunuh diri paling banyak di negara-negara maju, tuan-tuan. Tingkat bunuh diri, stres paling banyak di negara-negara maju. Yang kaya-kaya tu, GDP tinggi-tinggi tu, ya, itulah yang paling banyak orang stres. Dan di negara-negara yang macam tu juga yang kita akan nampak institusi keluarga hancur. Anak tak hormat bapa, bapa tak kenal anak, isteri tak pernah jumpa suami, lalu kemudian melakukan kecurangan, suami melakukan kecurangan di luar dan lain sebagainya. Ya, nampak mereka selesa, nampak mereka maju, tapi kebahagiaan tidak terdapat dalam hati mereka. Sebaliknya umat Islam, negara-negara Islam, kita boleh nampak, ialah GDP tak tinggi mana, ialah pendapatan tak tinggi mana, ialah pekerjaan susah nak cari, tapi happy tak? Alhamdulillah happy. Tingkat bunuh diri rendah, kemudian stres level pun rendah, mereka hidup nyaman dan selesa. Itu sebabnya kita follow apa yang telah ditetapkan Allah dengan keyakinan bahawa Allah Al-Adl, maknanya apa yang Allah tetapkan itulah yang terbaik untuk kita. Nah, apalagi kelanjutan daripada keyakinan kita bahawa Allah Subhanahu wa taala Maha Adil. Tadi kita nampak makna Allah Subhanahu wa taala Maha Adil terlihat pada ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang sangat sempurna dan ketetapan yang sangat tepat. Yang berikutnya, makna Allah Subhanahu wa taala sangat adil, maknanya adalah kita percaya bahawa ketetapan hukum Allah Subhanahu wa taala terbaik untuk kita follow semua yang Allah tetapkan, halal, haram dan lain sebagainya. Yang berikutnya, tuan-tuan, natijah daripada keyakinan kita bahawa Allah Maha Adil, maknanya adalah kita yakin dan tenang dan percaya bahawa apa yang berlaku pada diri kita pada hari ini itulah terbaik untuk kita. Tadi kita percaya dan yakin ketetapan Allah dalam hukum hakam terbaik untuk kita. Ya, itu sebabnya kita ikut semua ketetapan Allah berkenaan dengan halal, haram, ibadah dan lain sebagainya. Yang ketiga, tuan-tuan, makna meyakini Allah Subhanahu wa taala Maha Adil maksudnya apa? Maksudnya kita yakin dan percaya apa yang berlaku dan Allah tetapkan untuk kita, apa yang Allah takdirkan untuk kita, apa yang Allah tetapkan untuk kehidupan kita, itu adalah yang terbaik. Dan tak ada yang lebih baik daripada yang Allah tetapkan pada hari ini untuk kita pada hari ini. Justru kalau Allah telah tetapkan awak berada dalam posisi ini, rizki awak macam ni, gaji awak macam ni, keluarga pun Allah telah pilihkan pasangan awak si fulan, pasangan awak si fulanah. Allah lalu bagi kita anak awak 1 orang, 2 orang, 3 orang, bahkan kadang Allah tetapkan awak tak dapat anak. Kita kena yakin tu semua terbaik untuk kita. Kita saja belum faham, ya, kita saja belum faham. Kalau kita faham dan kita sedari, maka kita akan yakin itu terbaik untuk saya. Hikmah dia kita akan nampak sama ada di dunia, hikmah dia kita akan nampak nanti di akhirat. Confirm kita akan nampak di akhirat. Kalau tak di dunia, confirm di akhirat. Semua akan kita nampak. Ketika kita meninggal dunia, berpindah ke alam akhirat, Allah dedahkan kepada kita, kenapa aku bagi engkau macam ni, tidak bagi macam tu? Kenapa? Sebab kalau aku bagi yang macam tu, engkau akan buat macam ni, akhirnya engkau masuk neraka. Itu sebabnya umat Islam yang wali-wali Allah Subhanahu wa taala ni, tuan-tuan, orang-orang yang soleh-soleh ni,
Mereka semua menyerah kepada takdir Allah Subhanahu wa taala. Mereka merasa apa yang Allah tetapkan untuk saya itu yang terbaik. Kenapa? Allah Maha Adil. Maha Adil apa maksudnya tadi? Allah bagi mengikut kadar yang terbaik pada tempat yang terbaik untuk kehidupan kita yang terbaik. Hebat teman-teman. Nah, justru orang yang sedar Allah Maha Adil, dia akan tahu bahwa Allah bagi saya di tempat ini maknanya memang terbaik untuk saya. Cuma saya mungkin masih belum tahu kenapa. Itu sebabnya tujuan kita pada hari ini, kita kena tahu tuan-tuan, kenapa Allah pilih kita hidup pada zaman ini, di tempat ini. Mesti ada sebabnya. Kenapa Allah pilih kita, letak kita di Malaysia nih, dan letak kita di Pulau Pinang nih? Kenapa Allah tak letak kita di Amerika sana, di di Los Angeles ke, dan tinggal dalam kalangan yang macam tu? Kenapa Allah tak letak di sana? Dan kenapa Allah pilih kita pada sekarang nih, tahun 2023? Kenapa Allah tak jadikan kita pada tahun 1900-an ke, 1800-an ke, atau nanti Allah keluarkan kita lepas tahun 3000-an ke? Allah pilih kita pada hari ini, di tempat ini, karena ada sebab. Dan itu yang terbaik untuk kita. Allah letak kita di satu keluarga nih, keluarga Melayu misalkan, ada sebabnya. Keluarga Pak Haji Pulan, ada sebabnya. Kita semua tahu tuan-tuan, bahwa kehidupan ini tak ada yang sempurna. Kita datang ke satu tempat, jangan harap kita nak dapat kelebihan tempat tersebut, nak ambil keuntungan saja. Tak. Kadang kehadiran kita di tempat itu memang diperlukan untuk kita merubah kehidupan mereka menjadi kehidupan yang lebih baik. Betul tak? Nah, justru kita kena tahu, Allah pilih kita pada tempat ini terbaik dan untuk satu tujuan tertentu. Azan kah? Tak. Kalau nak azan dulu ke atau masih ada peluang? Boleh lanjutkan? 1 minit boleh lanjut. Lanjut 1 minit. Oke, teman-teman. Saya tengah excited nih, teman-teman. Nah, apabila kita meyakini maksud Allah yang Maha Adil, maknanya macam tu, dan kita kemudian dibawa kepada satu keyakinan bahwa apa yang Allah pilih terbaik untuk kita, itu menjadi satu rahsia kebahagiaan, teman-teman. Itu salah satu rahsia kebahagiaan. Orang yang paling bahagia adalah orang yang berdamai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Orang bahagia adalah orang yang merasa patuh dan tunduk dengan apa yang telah Allah tetapkan untuk dirinya. Dia percaya bahwa kehadiran dia Allah tetapkan pada hari ini, di tempat ini, di negeri ini, untuk circle kalangan-kalangan tertentu, memang Allah tentukan dan takdirkan dengan sengaja untuk tujuan tertentu. Di luar sana tuan-tuan, di barat sana, alhamdulillah tak ada di negara kita, ada orang-orang tertentu yang dia tak terima. Dia tak terima, dan bahkan dia saman ibu bapa dia sendiri. Saya pernah nampak ada satu video, seorang anak muda perempuan ni, dia katakan, hari ini saya saman emak ayah saya. Kenapa dia saman emak ayah dia? Dia katakan, saya saman emak ayah saya karena mereka melahirkan saya tanpa keizinan saya. La ilaha illallah. Dia katakan, sepatutnya kalau nak lahirkan saya, maklumkan saya dulu. Kalau saya setuju, silakan lahirkan. Kalau saya tak setuju, jangan lahirkan. Ini orang waras ke tak waras, tuan? Tentulah tak waras. Dia tak tahu bahwa ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang menentukan awak keluar daripada ibu bapa ni pada hari ini, pada tempat ini, untuk tujuan tertentu. Justru apabila kita keluar pada hari ini, di tempat ini, pada zaman ini, kita kena tahu apa tujuan kita. Apa tujuan kita? Kenapa Allah keluarkan saya pada zaman ini?
tentulah tujuan kita adalah Allah inginkan kita melakukan sesuatu. Apabila masyarakat kita kekurangan, sengaja Allah hadirkan kita pada masyarakat tersebut untuk buat perubahan, bantu mereka. Jadi kehadiran kita sebagai rahmat untuk mereka, menjadi orang yang merubah kehidupan mereka, bukan malah kita menyalahkan mereka. Betul tak? Kenapalah aku tak minta lahir di keluarga ni, aku tak pernah minta dilahirkan daripada rahim ibu saya. Nah, itu orang tak waras, tuan-tuan. Itu orang tak betul pikiran dia. Sebaliknya, orang yang betul adalah dia mengatakan Allah sengaja letak saya dalam keluarga ni untuk satu tugasan. Apa dia? Saya yakin untuk merubah kehidupan mereka. Saya yakin untuk membuat perubahan dalam kehidupan mereka, mengangkat status mereka, membuat mereka menjadi kalangan yang lebih baik lagi. Itu misi kita, tuan-tuan. Betul tak? Justru kehadiran kita adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, terakhir tuan-tuan, maksud poin utama yang hendak saya sampaikan adalah apabila kita meyakini bahwa Allah Maha Adil, keyakinan ini membawa kita untuk tunduk dan patuh dan menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang punya sifat macam tu akan hilang semua kebimbangan, akan hilang semua kesusahan, akan hilang semua kesedihan. Macam mana saya boleh katakan macam tu? Ada sebuah hadis riwayat Imam Ahmad di dalam kitab Musnad beliau, daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma asaba ahadun qad hammun wala hazan." Faqal, kata Nabi, setiap orang yang tertimpa kemurungan, setiap orang yang tertimpa kesedihan, setiap orang yang tertimpa kebimbangan, ini semua perkara-perkara yang sering menimpa kita pada hari ini. Ini penyakit zaman sekarang, teman-teman. Penyakit zaman sekarang adalah bimbang. Bimbang maksudnya adalah dia takut berkenaan dengan perkara yang akan berlaku di masa hadapan. Itu namanya bimbang. Sedangkan sedih maknanya adalah dia selalu memikirkan benda yang telah lepas, tak boleh move on lagi, tak boleh move on. Itu namanya sedih. Itu penyakit jiwa, penyakit hati yang kalau kita tidak treat dia, kita tak healing dia, dia akan membawa kepada perkara yang lebih parah lagi. Ya tak? Itu penyakit zaman sekarang. Nabi katakan, siapa yang punya penyakit macam ni, ada kebimbangan, ada kesedihan, tak boleh move on lagi, takut perkara menimpa sesuatu dan lain sebagainya, kata Nabi, baca doa ni. Dan doa yang dibagi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini intinya adalah meyakini bahwa Allah adalah Maha Adil. Allah tetapkan yang terbaik untuk diri kita. Apa doa dia? Kata Nabi, doanya adalah Allahumma inni abduk wabnu abdika wabnu amatik. Ya Allah, saya ini adalah hambamu, saya ini adalah anak daripada dua hambamu, ibu bapa kita. Jadi kita mengiktiraf bahwa kita hamba. Apa maksud iktiraf kita hamba, tuan-tuan? Hamba ni, tuan-tuan, maknanya kita diatur, bukan kita yang mengatur. Betul tak? Mana ada hamba mengatur? Tak, majikan yang mengatur. Justru kalau kita mengatakan ya Allah aku hambamu, maknanya kita prepare diri kita 100% dan mengakui bahwa saya ni hamba. Maknanya hamba status dia diatur, Allah yang mengatur majikan kita. Dan alhamdulillah majikan kita maha kaya, majikan kita maha cerdas, maha alim dan maha adil. Betul tak? Menempatkan selalu sesuatu pada tempatnya. Lalu kita mengatakan, ya Allah, inni abduka wabnu abdika wabnu amatik, nasiyati biyadik, ubun-ubun saya di tanganmu. Maksudnya saya diatur olehmu, saya bukan atur diri sendiri, engkau yang atur saya. Madin fiyya hukmuk, apa yang engkau tetapkan berlaku pada diri saya tak boleh reject. Adlun fiyya qada'uk,
Semua ketetapan Engkau adil belaka. Tadi kita bincang tentang adil, betul tak? Kita akui saya hamba, kita akui kita ni diatur oleh Allah, kita diakui apa yang Allah tetapkan berlaku pada diri saya tak boleh reject. Tapi kita akui semua ketetapan Allah adalah adil, terbaik untuk kita. As'aluka bikulli ismin huwalak. Sekarang ni saya minta dengan menggunakan semua nama-nama Engkau yang maha indah. Sammaita bihi nafsak, yang telah Engkau namakan pada diri sendiri, aw 'allamtahu ahadan min khalqik, ataupun nama yang telah Engkau ajarkan kepada hambamu, aw anzaltahu fi kitabik, ataupun yang Engkau telah turunkan di dalam kitabmu, aw ista'sartahu fi ilmil ghaibi indak, ataupun yang telah Engkau sembunyikan di dalam ilmu ghaib di sisimu. Sebab nama Allah ni tuan-tuan sangat banyak. Ada satu nama Allah ni tuan-tuan yang dikenal sebagai Al-Ismul A'zam, nama yang paling agung. Siapa yang guna nama ni untuk berdoa, confirm Allah kabulkan. Nah sekarang ni kita minta, ya Allah saya minta dengan menggunakan semua nama yang telah Engkau ajar kepada makhluk, ataupun yang Engkau sembunyikan tak Engkau ajar kepada sesiapa. Anta ja'alal Qur'anal Karim rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a hazni wa zahaba hammi. Apa yang kita minta, ya Allah jadikan Quran sebagai penghapus kesedihan saya. Jadikan Quran sebagai cahaya hati saya. Jadikan Quran sebagai penawar kesedihan saya dan kebimbangan saya. Kata Nabi, siapa yang doa dengan doa macam ni, illa azhaballahu hammah, Allah akan hilangkan semua kebimbangannya. Wa huznah, Allah akan hilangkan semua kesusahan hatinya. Wa abdalahu makanahu faraha, Allah akan gantikan kesedihan tersebut dengan kebahagiaan. Tadi kita bincang tuan-tuan, kita percaya, yakin kepada Allah yang maha adil, kebahagiaan akan lahir di dalam hati kita, kebimbangan akan hilang, dan kesedihan akan berlalu daripada hidup kita insya-Allah. Dengan demikian berakhir majlis kita pada hari ini, mudah-mudahan bermanfaat. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.